Anya ti kasta ti maysa nga anak iti Dios no isu na ket natinag iti basol iti kompromiso. Kahit nang suwan nakiayam isuna iti lubong. Nakikompromise isuna iti kankanyaw ken naalilaw isuna nga pandumawa ti tulong dagiti si espiritu. Dagiti mansipok ken dagiti dadumapay. Anya ti kasta ti tao no isuna ket natinag isuna iti basol. Iti church iti Pergamum nga dadalan tayo iti YouTube ket dagiti Kristiyano ditoy natinag da iti kompromiso. Nakiasawa da dagitihan nga naisalakan. Iti napasamak dagiti daduma nakiayam da iti bababae dagiti balangkantes. Iti daduma iti nangyari ditoy inabuso da iti parabor iti Dios. Ngamang panaknak dagiti daduma pa in-enjoy da kanawan ti panagbabawi da. Kasatno no iti maysa Kristiyano ket natinag ken naalilaw iti diablo nga matinag iti basol. Adapay kadi iti remedyo na daytoy. Ada iti maysa nga in-drive ko nga kapsat imadayo isuna. Kinagpaiso na idinlugan ko isuna talaga nga siyempre aglugan iti taxi imbulang na di sigarilyo na inpayat-payat na tapno nga makapur. Then madamdama agtugtugaw isuna kitkita anak. Nairo pa anak ni syakmat ni kasla nga familiar ka manong mo kasla nga si kadi buybuyak. Then na-recognize na si kadi preacher dragnet owen. Kunak kanya na. Then palalo iti babay na gapusta nakita nga involve isuna iti bisyo na ada iti bisyo na. Ngayon baga na. Then maramdama inamin na isuna kat may isang Kristiyano may isang nagsusuro pa iti one time dagiti ubing dagiti BBS or Sunday school kan iti church. But there came a time nga natin nagisuna iti basol and palalo ti babay na. Anya nga tati kastak. Adapay lang nga tansak, adapay lang nga tati tansak kanam namak nga mabalbali may simpak manen iti Dios. And I said kanya na. Masapul sinsiro. Sinsiro ka nga makaistorya nga agbabawi ka. Katungtong mo iti Dios. Sinsiro nga danunom isuna. Haan nga mabaling nga lukloko. Danunom isuna iti trono iti parabor na. Dumawat ka ti asi. Kat bumawi ka kanya na. Iti anyaman nga nagkamalayan. Kasla di ako na ni Zacchaeus. Maminupat maminlima isublik dagiti tinakaw ko. Bumawi ka kanya apo. Ti amin nga nagkurangam kanya na. Nung kita ampay no talaga nga pudpunungan ni salakan ka. No makita nga pudpunungan ni salakan ka. Nya ngay bumawi ka. Katagbabawi ka. Ti panangibabain mo itinagan iti apo. Palalong agsagit isuna. Adapay tinamnama ako na kanya na. Namdijay ti aramida. Dahito iti advice niya apo in church ti Pergamum. And I would like to say, welcome kada kayo kakabsat. Iti dito nga nabi. Kadagiti kakailian, kan kakadwa nga mangdungdungag dati YouTube channel tayo. I-follow you dito YouTube channel tayo. And hoping and I'm praying makaitad bindisyon kada kayo dagito nga adal tayo. Karkaro dagiti verse by verse tayo nga adal. Nga dadalan tayo dagiti 7 churches. Nga naisulat iti libro iti Revelation. Iti libro iti Revelation chapter 2 verse 16-17. Dahito iti advice. Dahito iti advice ni Apo Diyos kadagiti tattao. Kadagiti anak na. Nga natin nagiti basol. Iti kompromiso ken iti moralidad. Kunana kanya da J16 repent. After ngayon baga na kanya da nga kagugurak da ito nga araramidan nyo. Kan uray pa man, kada kayo nga involved dito katuiba kada kayo hanak ka naragsak. Kada kayo nga mga abuso iti asikan parabor ko hanak ka naragsak da ito nga araramidan nyo. Iso nga kuna na agpakpakasyak man kada kayo. Anya nga adapay kadi tsansa nga may subli dati. Ada ti tsansa. Hangan ay lumang nga uri dagiti adipan na idimuno kat natinagmat iti basol. Ni David, ni Solomon,
ni Moses, ni Abraham, uray ni Noah, ni Elijah, ni Jeremiah, kanda iti daduma nga nalatak nga leaders iti pamati, adamo ti chimpo iti panakatinagda. Di chimpo nga kunada nga awanan namnama na madapay matgayam. Iti sangwanan iti Dios kadagiti anak na ada iti namnama kanada pay tsansa nga maisubli iti nasayat nga nasayat nga fellowship iti sangwanan iti Dios. Ada ja relasyon han nga napukaw si kakat anak iti Apo han nga napukaw diay. Ngam di fellowship di panakinlangan-langan iti maysa nga ama ken anak. Napukaw diay ket kayat mo kadi nga maisubli di dati nga panakilangan-langan ni Apo Dios kanyam nga nasayat. Kunana please agbabawi kayo. Agbabawi kayo dahiti nararami diyo. Ti kompromiso kan moralidad ken dagita nga bisyo nga dahiti biyag yung nga narakop yo. Admitaran nyo nga basol dagita kan agpakpakasya kada kayo. Guraan nyo dagita. Talikodan nyo dagita. Isarwayo dagita. Haan nyo nga sublian dagita. Guraan nyo dagita nga banag gapusta. Dagita ti mangibabain. Itinagan iti Apo. Iti biyagyo. Agbabawi kayo. Agbabawi kayo kadwa. Agpakpakasyak. Kuna na pa dito'y or else, tanuhan kayo ng agbabawi, umayak nga dagos, katlabanak da kayo, nga against kanya. Adi ba kada kayo? How will the Lord come? Nga mismo, nga mangdanong kada kayo. The Bible tell us, there is a direct nga panagdisiplina tanak ti Diyos. Either niya po iti mangsaplit, dagiti ay ito iti biyag mo. Either dadagalan niya po iti biyag mo, kan iturong da ka iti biyag nga nabaybayan, iso nga kunana, disiplinahan da ka sa plitan na tanak na. Bautan na, and sometimes, sakit titad na. Sometimes, bankrupt nga biyag titad na. Sometimes, awan pulos, tal-tal na, kung kapapanan nga biyag, ititad na. Tapno ma-realize mo iti kasta. And sometimes the Lord will come and He will use iti minsay hero na nga mang-confront kanyam kat guraam dagita nga adipan nga ito na kanyam. Usually di itirik na. Iti tiyempo nga nagtalikod ni David natin nagiso na ti immoralidad. Inbaw na ni Propeta Nathan. Kinonfront ni Propeta Nathan ni David. Dahil iti ma-pressure kumat kini David. Hanang imbaga nga defensive iso na. Tinapasamak ni David. Inamin na, iti basol na. Kat sinango na iti sangwanan iti Diyos nagpabawi iso na. Kuna na pa dito'y agpakpakaasyak kada kayo. Agbabawi kayo. Hanak na mapan kada kayo, and I will confront you with the word of my mouth. Referring to his preachers, he will bring it kanyada. And he will bring to you, sometimes no, hanman nga minsay hero, ti usaran na kat iti Santo Espiritu da ginangag mo, betaken na ti panagriing mo ti Rabi, handa ka nga ri paturugan iti Rabi paino da duma, nga konbiktaran na ka iti sa una, hingga na maburak, hingga na mabetak iti nakom mo, nagpalintumang katisangwanan ti Diyos. And kuna na pa diti 17, kada kayo nga dati lapayag na, please, dati kahit kung iba kada kayo. Dati ti sumaron marami niya. No, dalapayag mo agdangag ka. Medyo katawa da ito nga panangisaw. Nam dati ti ko na niya po. Kada kayo nga dalapayag na agdangag kayo. Tadaman iti na duma kada kayo, literal nga dati lapayag yun, umtulang kayo, iti saw ti Apo. Dahil iti daw-dawata kada kayo. Agbabawi kayo, kat dengan nyo kumaray tungin ba. Gapusta da ito lang iti dalan, kanwagas. Nga may simpa kayo. Kan ikatak iti gura kada kayo, nga anak ko. Di Apo Diyos ti mga itulong. Di Apo Diyos ti mangusar ito nga sa una. Nga kita nyo ti bagiyo. Nuusto kayo ti sangwanan. Good evening, and manan.
Kadagiti kakapsat, ngahan pa yung nag-subscribe, iti dahiti YouTube channel tayo. Subscribe kayo. Ituloy yung agdungag. I-like you. I-share yun no iso. Be free nga mangidanong dagiti nga record tayo tapno dagiti membro ti pamilyayo. Kat madandanon pa. God bless you, kakapsat.